Beginilah para kadang kinasiku, suasana, situasi, dan kondisi situs Kayangan Api ketika di malam hari. Saat ini posisi saya ada di sebelah timur Api Abadi Merapen. Di sebelah timur Api Abadi Merapen itu ada 3 gazebo ya. 1, 2, dan 3. Salah satunya yang saya gunakan untuk istirahat malam ini yaitu di sana. Di sana ada para kadang kita dari Mojo Ranu Dander, Bojonegoro, yang datang menemani saya serta kadangan bersama saya di sini. Dan di sebelah selatan Api Abadi Merapen, di sana ada aula ya. Di sana ada aula seperti yang sudah saya tunjukkan di rekaman siang tadi. Nah, terus di sebelah selatan aula itu ada gazebo seperti ini, 4 ya, ada 4. Jadi gazebo ini sengaja disediakan oleh pengelola situs Kayangan Api untuk ditempati atau digunakan gitu ya, oleh para musafir atau para pelaku spiritual yang berkunjung ke sini dan menginap di sini untuk melakukan tirakat atau ritual dan lain sebagainya. Kita keluar, kita lihat Api Abadi Merapennya ketika malam hari. Kalau ketika siang hari tadi kan panjenengan sudah mengetahuinya ya di rekaman awal. Nah, itu Api Abadi Merapen. Di sana pintu gerbang masuk dari sebelah utara, dan ini adalah Api Abadi Merapen, situs peninggalannya, situs sejarah peninggalan dari leluhur atau pendahulu kita, yaitu sang penguasa Malawapati, Prabu Angling Dharma. Jadi di sini ada 3 situs ya. Situs yang paling utama adalah Api Abadi Merapen. Situs yang kedua adalah Tok Kluthuk atau mata air. Seperti yang sudah saya tunjukkan di siang hari tadi. Dan yang ketiga yaitu situs yang ketiga adalah situs Eyang Kriya Kusumo. Situsnya berupa apa? Peninggalannya berupa apa? Peninggalannya berupa ubuk. Ubuk itu peniup api untuk membakar besi sebelum ditempa. Jadi dulu
Eyang Kriya Kusumo itu kan abdi dalam Kerajaan Majapahit. Sebagai abdi dalam, beliau bertugas menjadi seorang empu, pembuat senjata atau pembuat pusaka, khusus untuk pasukan elit Bayangkara yang dipimpin oleh Mahapatih Gajah Mada. Jadi semua pasukan Gajah Mada itu senjata-senjata perangnya termasuk pusakanya itu yang membuat adalah Eyang Kriya Kusumo atau Empu Kriya Kusumo, dan pembuatannya adalah di sini, di api itu ya. Jadi dihubuk di sini, dibakar di sana. Nah, ini pembuatannya di sini. Ini situs yang ketiga. Situs yang kedua adalah api abadi Merapen. Situs yang kedua adalah Pluto, sumber mata air membual ke atas dan itu berbunyi klutuk gitu. Seperti yang sudah saya tunjukkan di siang hari tadi di video awal, di rekaman awal. Dan situs yang ketiga adalah situs Eyang Kriya Kusumo, tempat kerjanya. Di sana ada aula, di sebelah selatan aula itu ada 4 gazebo lagi seperti yang saya tempati tadi, yang disediakan khusus untuk para pelaku spiritual. Dan di belakang situs ini ada keramat di sana, ada punden tempat samadinya Eyang Kriya Kusumo. Perbedaan antara situs dengan punden atau patilasan itu apa Pak? Perbedaannya, kalau situs itu peninggalan ya. Jadi disebut situs itu ada peninggalan wujud, ada wujud peninggalan dari leluhur atau pendahulu kita. Nah ini kan apa, ubuk ya, ubuk tempat untuk meniup api ketika membakar besi sebelum ditempa dibentuk menjadi senjata, itu namanya ubuk. Nah itu peninggalan itu. Nah ubuk itu peninggalan daripada Eyang Kriya Kusumo. Itu alat kerja itu untuk membuat membuat pusaka dan senjata-senjata perang. Nah itu namanya situs. Begitu juga dengan api abadi Merapen. Itu juga situs, itu juga peninggalan, itu untuk peninggalan. Ada wujudnya, ada wujud yang ditinggalkan di tempat itu dari leluhur atau pendahulu kita. Nah kalau punden atau patilasan itu bekas di mana para pendahulu kita atau leluhur kita itu melakukan sesuatu. Namun tidak ada peninggalannya, tidak ada wujud peninggalannya seperti ini. Hanya bekas tempat duduk, atau bekas tempat istirahat, atau bekas tempat bersamadi. Itu namanya punden atau patilasan. Mirip dengan makam atau makam keramat atau kuburan keramat. Hanya saja bedanya, kalau makam keramat atau kuburan keramat itu kan tempat bersemayam. Nah kalau punden atau patilasan itu tempat istirahat atau tempat duduk atau tempat bersamadi. Itu perbedaannya. Kita ke ke patilasan atau punden. Nah ini punden atau patilasan. Tuh. Tempat semedi Eyang Kriya Kusumo. Artinya dulu Eyang
Kriyokusumo atau Empu Eyang Kriyokusumo itu sering melakukan patrap samadhi di tempat ini. Maka tempat ini disebut sebagai punden atau patilasan. Jadi ketika beliau bekerja membuat pusaka itu di situs sana tadi ya. Nah, ketika beliau bersamadhi di tempat ini. Dan nanti saya akan memperagakan tentang tata cara atau teknik-teknik melakukan patrap samadhi mijil sowan ketika berkunjung atau sengaja mendatangi, mengunjungi tempat punden atau patilasan atau makam keramat seperti ini. Jadi ada perbedaan antara punden atau patilasan dan makam keramat. Kalau punden, patilasan itu kan bekas ya, bekas. Nah, kalau makam keramat itu tempat bersemayam. Namun tata cara atau teknik melakukan patrap samadhi mijil sowan, entah itu di punden atau patilasan atau di makam keramat, itu tata cara melakukan patrap samadhi mijil sowannya sama saja ya, sama saja. Dan nanti ketika saya memperagakan tentang tata cara dan teknik melakukan patrap samadhi mijil sowan untuk di punden atau patilasan atau di makam keramat, diperhatikan baik-baik, disimak dengan baik agar supaya panjenengan tidak gagal paham serta bisa menguasai tentang tata cara atau teknik-teknik melakukan patrap samadhi mijil sowan di tempat punden atau patilasan atau makam keramat. Oke, kita action dan saya akan melakukan patrap samadhi mijil sowan di punden atau patilasan atau tempat semedi Empu Eyang Kriyokusumo. Setelah duduk di depan punden atau patilasan atau makam keramat, langkah awal yang harus kita lakukan adalah menempelkan kedua telapak tangan kita ke bumi. Lalu dengan menggunakan jari telunjuk tangan kanan mengetuk bumi atau tanah 3 kali. Kemudian mengucapkan salam sebagai berikut. Sampurasun, kanthi teguh rahayu slamet. Saya bernama Raga Rasa Wijaya Diningrat dari Kedaton Pakungwati, Tanah Pasundan. Datang ke sini memohon izin untuk membuat rekaman video tentang tata cara atau teknik-teknik melakukan patrap samadhi mijil sowan ketika mengunjungi atau mendatangi punden atau patilasan atau makam keramat para leluhur. Jika ada kelakuan saya yang kurang baik, bahkan mungkin tidak baik selama berada di sini, mohon dimaafkan dan dibimbing. Serta saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sebelum dan sesudahnya. Kemudian kita melakukan Palunggu Jati.
sebagai berikut. Kunci kadang kinasihku mutmainah. Kedadiane saka kawah, asal usule saka sari-sarining banyu. Sikape manembahing kawula Gusti, sipate pasrah dumateng Gusti. Kiblate wetan, rupane putih, manggone ana mripat, tugase handeleng, gelar gulunge jagat. Paweling kadang kinasihku aluama. Kedadiane saka hari-hari, asal usule saka sari-sarining bumi. Sikape manunggaling kawula Gusti, sipate narima kaputusan Gusti. Kiblate kidul, rupane ireng, manggone ana lati, tugase ngrasakake gelar gulunge jagat. Asma sejatine uripku, kedadiane saka dat urip, asal usule saka maha urip. Sikape leburing kawula Gusti, sipate nyumanggakake kuasane Gusti. Kiblate tengah, rupane bening, manggone ana jantung, tugase nguripi gelar gulunge jagat. Mijil kadang kinasihku amarah. Kedadiane saka getih, asal usule saka sari-sarining geni. Sikape sampurnaning kawula Gusti, sipate ngrasakake kasunyatane Gusti. Kiblate kulon, rupane abang, manggone ana talingan, tugase mirengake gelar gulunge jagat. Singkir kadang kinasihku Supiah. Kedadiane saka puser, asal usule saka sari-sarining angin. Sikape sampurnaning patilan urip, sipate hanebar, tresna welas asih Gusti. Kiblate lor, rupane kuning, manggone ana grana, tugase ngambu gelar gulunge jagat. Kumpula nunggal suci, setelah selesai melakukan palunggu jati, kemudian patrat mijil dan membaca bacaan mijil sowan 1 kali. Di sini ada perbedaan. Kalau punden atau patilasan atau makam keramat, namanya diketahui, maka nama raga ini kita gunakan. Namun jika nama raga ini tidak diketahui, maka yang kita ucapkan adalah Mbah Buyut lanang wadon kang rumeksa ing papan panggonan kene. Seperti itu. Karena punden atau patilasan yang ada di hadapan saya, nama raganya saya ketahui, yaitu Eyang Kriya Kusumo, maka penyebutan Mbah Bau Reksa lanang wadon kang rumeksa ing papan panggonan kene tidak saya gunakan, melainkan menggunakan nama raganya.
sebagai berikut. Setelah patrap mijil, lalu kita membaca bacaan mijil sowan 1 kali. Ontorupa, ontorupa, ontorupa jeneng sira mijila, panjenengan ingsun kagungan karsa. Arsa sowan ing ngarsaning leluhur ingkang asma Raga, Empu Eyang Kriya Kusuma. Reksanen murih kelaksanan sipat temon, kesadaran tresna welas asih. Uga sedaya ingkang kula aturaken sageta kelaksanan kanthi teguh. Rahayu slamet. Kemudian patrap paweling dan membaca bacaan paweling 3 kali berturut-turut. Siji-siji, loro-loro, telu telonono. Siji sekti, loro dadi, telu pandita. Siji wahyu, loro gatrahina, telu rejeki. Siji-siji, loro-loro, telu telonono. Siji sekti, loro dadi, telu pandita. Siji wahyu, loro gatrahina, telu rejeki. Siji-siji, loro-loro, telu telonono. Siji sekti, loro dadi, telu pandita. Siji wahyu, loro gatrahina, telu rejeki. Kemudian patrap kunci dan membaca bacaan kunci 7 kali berturut-turut. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah kula sejatine satriya. Nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnakake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah kula sejatine satriya. Nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnakake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah kula sejatine satriya. Nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnakake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah kula sejatine satriya. Nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnakake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah kula sejatine satriya. Nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnakake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah
kula sejatine satriya nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah. Kula sejatine satriya nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah kula sejatine satriya nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnake tumindak ingkang luput. Kemudian turunkan tangan dan posisikan di posisi yang paling nyaman. Atur kembali posisi duduk. Cari kenyamanannya seperti apa. Jika duduknya sudah nyaman, kemudian atur napas menjadi santai, rileks, menggunakan hidung. Jika napas di hidung keluar masuknya sudah rileks, sudah santai, kemudian tekuk ujung lidah ke atas hingga menempel kepada langit-langit mulut. Selanjutnya, gunakan panca indera untuk memperhatikan keluar masuknya napas dari hidung. Perhatikan, terus perhatikan lebih dalam lagi. Lebih dalam lagi memperhatikannya. Terus, jika perhatian panca indera kita kepada keluar masuknya napas dari hidung terputus karena terpengaruh oleh suatu hal yang mungkin terlihat atau terdengar, maka jangan resah, kembalikan lagi panca indera kita untuk memperhatikan keluar masuknya napas dari hidung. Jika mulut kita dipenuhi dengan air liur atau air ludah, lepaskan terlebih dahulu tekukan lidah. Kemudian telan air liur atau air ludah itu sembari bersabda, Sampurno, bali maring asal usul sangkan paraning dumati. Kemudian mulai tekuk lagi lidahnya ke atas hingga menempel ke langit-langit mulut. Kemudian gunakan lagi panca indera untuk memperhatikan keluar masuknya napas dari hidung. Terus lakukan ini sampai kesadaran kita terkoneksi dengan yang bau rekso, punden, atau patilasan. Atau yang bersemayam di dalam makam keramat. Jika yang bersemayam di makam keramat atau yang pernah duduk di punden atau patilasan belum sempurna kematiannya, maka kesadaran cinta kasih sayang hidup kita akan terkoneksi dan selanjutnya akan terjadi komunikasi. Dan yang pasti yang kita sowani akan memohon bantuan kepada kita untuk ditunjukkan
jalan pulang kembali kepada asal-usul sangkan paraning dumati. Namun jika yang bersemayam di dalam makam keramat atau yang pernah duduk di punden atau patilasan sudah berhasil sempurna, maka kesadaran cinta kasih sayang hidup kita hanya akan terkoneksi kepada tempat, namun bukan kepada yang menempati. Hal ini bisa kita ketahui di langkah awal tadi, ketika kita menempelkan kedua telapak tangan kita ke tanah atau ke bumi. Ketika itu kita dapat merasakan auranya. Jika aura yang kita rasakan adalah hening, damai, enak, yang terjadi kepada raga kita, berarti yang pernah duduk di punden atau patilasan atau yang bersemayam di makam keramat itu ada. Kalau aura atau energi yang kita rasakan sejuk, dingin, sejuk, seperti diterpa angin di puncak gunung, berarti yang pernah duduk di punden atau patilasan atau yang bersemayam di makam keramat tidak ada di tempat. Namun jika kita merasakan aura atau energi seakan-akan tidak ada apa-apa, kosong, tidak merasakan apa-apa, tidak mengalami apa-apa, berarti selain punden atau patilasan atau makam itu kosong, yang pernah duduk di punden atau patilasan atau yang pernah bersemayam di makam keramat itu sudah sempurna, tidak ada di tempat itu lagi karena sudah sempurna. Namun jika energi atau aura yang dialami oleh raga kita seperti gerah, panas, berkeringat, terus leher bagian belakang terasa berat, merinding, berarti tempat itu ditempati oleh makhluk halus sebangsa jin, bukan leluhur kita, bukan pendahulu kita. Maka berhati-hatilah. Terus lakukan tata cara dan teknik-teknik yang sudah saya tunjukkan ini sampai kesadaran cinta kasih sayang kita terkoneksi dengan yang dimaksud, sehingga terjadi komunikasi. Ingat, ketika beliau meminta ditunjukkan jalan pulang kembali kepada asal-usul sangkan parang dumati, maka kita harus melakukan karena kita sudah mengusiknya.
Kalau dirasa samadinya sudah cukup, maka akhiri patrap samadhi mijil sowan ini dengan melakukan patrap palungguh dan membaca palungguh panutup sebagai berikut contohnya. Ontorupo lungguho ingkang prayuga. Ontorupo lungguho ingkang prayuga. Ontorupo lungguho ingkang prayuga. Ragane arsa tentrem, sun sanguni basuki kalis ing sambikala kanthi teguh rahayu slamet. Sekali bisa, 2 kali bisa, 3 kali bisa, berapapun bisa, sampai situasi dan kondisi jiwa raga kita itu nyaman, enak, tenang, plong. Jika belum, lakukan terus palungguh panutup hingga berulang-ulang kali sampai jiwa raga kita merasakan nyaman, tenang, enak, plong. Lalu di tahapan paling akhir kita mengucapkan syukur atas apa yang sudah terjadi kita lakukan. Sebagai contoh berikut ini. Matur suwun ragaku, matur suwun jiwaku, matur suwun sedulur papat kalima pancerku. Matur suwun uripku, matur suwun roh suciku, matur suwun guru sejatiku, matur suwun, matur suwun. Matur suwun bapa lan ibuku, matur suwun mbah buyut lanang wadon kang rumeksa ing papan panggonan kene. Kaki among nini among matur suwun, matur suwun, matur suwun, matur suwun. Matur suwun para leluhurku sak pendhuwur, sak pengisor, sak pengarep, sak pemburi, sak panen, sak pengiwa kabeh matur suwun, matur suwun, matur suwun. Matur suwun ibu bumi popo angkasa, matur suwun, matur suwun, matur suwun. Matur suwun Kanjeng Rama sejati Gusti Prabu Heru Joko Semono, matur suwun, matur suwun Kanjeng Ibu Sri sejati, matur suwun. Matur suwun gelar gulungi jagat alam semesta saisine kabeh kanggo saat iki lan sak punggure, matur suwun urip, matur suwun, matur suwun. Selesai sudah contoh tentang tata cara atau teknik-teknik melakukan patrap samadhi mijil sowan ketika mengunjungi punden atau patilasan atau makam keramat leluhur atau para pendahulu kita. Selanjutnya saya akan memperagakan tentang contoh tata cara atau teknik melakukan patrap samadhi mijil sowan ketika kita mengunjungi sebuah situs. Situs-situs peninggalan para leluhur kita atau para pendahulu kita. Dan saya akan berikut ini adalah tentang tata cara atau teknik melakukan patrap samadhi mijil sowan ketika berkunjung atau mengunjungi situs bersejarah peninggalan para leluhur kita. Kita mulai. Ketika sudah sampai di samping situs yang dikunjungi,
Duduklah dengan santai dan rileks. Bebaskan diri, merdekakan diri tanpa prasangka dan asumsi dalam bentuk apapun. Lalu tempelkan kedua telapak tangan ke tanah atau ke bumi dan gunakan jari telunjuk tangan kanan untuk mengetuk tanah atau bumi 3 kali dan ucapkan Rahayu, Kanthi, Teguh, Selamat. Saya bernama Raga Wong Edan Bagu dari Pesanggrahan Pesona Jagat Alit 2, Dusun Ledok Kulon, RT 04, RW 01, Desa Pilangrejo, Kecamatan Juwangi, Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah. Datang ke tempat ini memohon izin hendak membuat rekaman video tentang tata cara atau teknik melakukan patrap samadhi mijil sowan ketika berkunjung atau mengunjungi situs sejarah peninggalan para leluhur. Jikalau ada perbuatan atau kelakuan saya yang kurang baik, bahkan mungkin tidak baik, mohon sekiranya dimaafkan dan saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sebelum dan sesudahnya. Lalu lakukan Palunggu Jati. Kunci kadang kinasiku mutmainah. Kedadiane saka kawah asal usule saka sari-sari ning banyu. Sikape manembahing kawula Gusti, sipate pasrah dumateng Gusti. Kiblate wetan, rupane putih. Manggon ana mripat, tugase handeleng gelar gulunge jagat. Paweling kadang kinasiku aluana. Kedadiane saka ari-ari asal usule saka sari-sari ning bumi. Sikape manunggaling kawula Gusti, sipate narima kaputusan Gusti. Kiblate kidul, rupane ireng, manggone ana lati, tugase hang ngrasakake gelar gulunge jagat. Asma sejatine uripku, kedadiane saka dat urip asal usule saka maha urip. Sikape leburing kawula Gusti, sipate nyumanggake kuasane Gusti. Kiblate tengah, rupane bening, manggone ana jantung, tugase hanguripi gelar gulunge jagat. Mijil kadang kinasiku amarah, kedadiane saka getih, asal usule saka sari-sari ning geni. Sikape sampurnaning kawula Gusti, sipate hang ngrasakake kasunyatane Gusti. Kiblate kulon, rupane abang, manggone ana talingan, tugase hamirengake gelar gulunge jagat. Singkir kadang kinasiku Supiyah, kedadiane saka puser asal usule saka sari-sari ning angin. Sikape sampurnaning patilan urip,
sipate hanebar tresno welas asih Gusti. Kiblate lor, rupane kuning, manggone ana grana. Tugase hangambu gelar gulung jagat. Kumpul nunggal suci. Sesudah Palunggo Jati, kemudian lakukan patrap kunci dan membaca bacaan kunci 7 kali berturut-turut. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Sirolah datolah sipatolah kula sejatine satriya. Nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Sirolah datolah sipatolah kula sejatine satriya. Nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Sirolah datolah sipatolah kula sejatine satriya. Nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Sirolah datolah sipatolah kula sejatine satriya. Nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Sirolah datolah sipatolah kula sejatine satriya. Nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Sirolah datolah sipatolah kula sejatine satriya. Nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Sirolah datolah sipatolah kula sejatine satriya. Nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Sirolah datolah sipatolah kula sejatine satriya. Nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnake tumindak ingkang luput. Sesudah selesai membaca bacaan kunci 7 kali berturut-turut, kemudian lakukan patrap paweling dan membaca bacaan paweling 3 kali berturut-turut. Siji-siji loro-loro telu telonono. Siji sekti loro dadi telu pandhita. Siji wahyu loro gatrahina telu rejeki. Siji-siji loro-loro telu telonono. Siji sekti loro dadi telu pandhita. Siji wahyu loro gatrahina telu rejeki. Siji-siji loro-loro telu telonono. Siji sekti loro dadi telu pandhita. Siji wahyu loro gatrahina telu rejeki. Siji-siji loro-loro telu telonono. Siji sekti loro dadi telu pandhita.
siji wahyu, loro Gratrahina, telu rejeki. Sesudah selesai membaca bacaan paweling 3 kali berturut-turut, kemudian lakukan patrap mijil dan membaca bacaan mijil sowan 1 kali. Kontarupa, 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 jeneng sira mijila panjenengan ingsun kagungan karsa. Arsa sowan ing ngarsane Kanjeng Rama sejati Gusti Prabu Heru Cakrasemana. Kemudian lakukan patrap samadhi. Di dalam samadhi, duduklah dengan tenang, santai, rileks. Bernapaslah dengan santai, rileks, juga menggunakan hidung. Ketika keluar masuknya napas dari hidung, sudah terasa santai, sudah terasa rileks. Tekuklah ujung lidah ke atas hingga menempel ke langit-langit mulut. Kemudian gunakan panca indera untuk memperhatikan keluar masuknya napas dari lubang hidung dengan santai, rileks. Terus perhatikan napas yang keluar dari hidung, masuk dari hidung dengan santai dan rileks. Lebih dalam lagi, lebih dalam lagi, terus. Apapun yang terjadi dan dialami selama bersamadhi, biarkan saja. Tetaplah asik memperhatikan keluar masuknya napas dari lubang hidung. Jika perhatian panca indera kepada napas terputus karena terpengaruh oleh suatu hal yang teralami, jangan resah. Hentikan, kemudian gunakan lagi panca indera untuk memperhatikan keluar masuknya napas dari hidung. Lakukan seperti itu terus, manakala perhatian panca indera terputus atau teralihkan karena terpengaruh oleh suatu hal yang dialami selama bersamadhi. Jika mulut dipenuhi dengan air liur atau air ludah, lepaskan tekukan lidah dan telan terlebih dahulu air liur atau air ludah, sembari bersabda, Sampurno bali maring asal usul sang Kanparan itu mati. Kemudian kembali menekuk ujung lidah ke atas hingga menempel ke langit-langit mulut. Lalu gunakan lagi panca indera untuk memperhatikan keluar masuknya napas dari hidung. Seperti itu terus lakukan, seperti itu. Lebih dalam, lebih dalam. Jangan terpengaruh oleh apapun yang dialami. Cukup saksikan dengan baik, yaitu memperhatikan keluar masuknya napas dari lubang hidung, sembari menekuk ujung lidah ke atas, menempel ke langit-langit mulut.
Terus lakukan patrap samadhi ini sampai jiwa raga kita menyatu dengan alam semesta. Alam semesta menyatu dengan jiwa raga kita. Disaksikan oleh siklus sejarah peninggalan para leluhur kita yang amat sangat luar biasa. Terus lakukan seperti itu. Jangan terpengaruh dengan apapun yang dialami selama bersamadhi. Apalagi sampai mengikuti. Terlebih melakukannya. Ingat bahwa diri kita sedang bersamadhi. Jadi tidak perlu melakukan apapun. Terus lakukan seperti itu. Lebih dalam lagi. Lebih dalam lagi. Sampai mengalami tidak ada apa-apa. Apa-apa tidak ada. Kecuali diri kita sendiri. Ketika kita sampai di titik tidak ada apa-apa, apa-apa tidak ada selain diri kita sendiri, berarti kita berhasil menyatu dengan alam semesta berkat karomah dari tempat situs bersejarah peninggalan para leluhur kita. Jika suka, kalau mau, lanjutkan sepuasnya. Namun, kalau merasa sudah cukup, akhiri samadhi dengan melakukan patra palungguh, lalu membaca bacaan palungguh panutup 1 kali. Kontorupo lungguho ingkang prayoga.
Kanta rupa lungguha ingkang prayoga. Kanta rupa lungguha ingkang prayoga. Ragane arsa tentrem, sun sanguni Basuki kalis ing sambikala kanthi teguh rahayu slamet. Nikmati hasilnya sembari bersyukur. Terima kasih ragaku, terima kasih jiwaku, terima kasih sedulur papat kalimo pancerku. Matur suwun uripku, matur suwun roh suciku, matur suwun guru sejatiku, matur suwun. Matur suwun bapa lan ibuku, matur suwun mbah buyut lanang wadon kang rumeksa ing papan panggonan kene. Kaki among nini among matur suwun. Matur suwun para leluhurku sak pendhuwur, sak pengisor, sak pengarep, sak pemburi, sak panengen, sak pengiwa kabeh. Matur suwun, matur suwun, matur suwun. Matur suwun Ibu Bumi Bapak Angkasa, matur suwun. Matur suwun Kanjeng Rama Sejati Gusti Prabu Heru Cakrosemana, matur suwun, matur suwun, matur suwun. Matur suwun Kanjeng Ibu Sri Sejati, matur suwun, matur suwun, matur suwun. Matur suwun gelar gulungi jagat alam semesta saisine kabeh, matur suwun, matur suwun, matur suwun. Matur suwun, matur suwun, matur suwun. Selesai sudah contoh tentang tata cara atau teknik melakukan patrap samadhi micil sowan ketika berkunjung atau mengunjungi situs sejarah peninggalan para leluhur kita. Selanjutnya saya akan memperagakan tentang teknik atau tata cara melakukan patrap samadhi micil sowan untuk meneges atau manunggal atau menyatu dengan alam semesta. Kita beralih ke selanjutnya. Ketika berada di suatu tempat yang dimaksud dan hendak digunakan untuk melakukan patrap samadhi micil sowan dengan tujuan maneges atau manunggal atau menyatu dengan alam semesta, maka duduklah dengan santai, rileks, tanpa asumsi apapun, dan tanpa prasangka apapun. Kemudian dengan menggunakan kesadaran cinta kasih sayang hidup, lakukanlah Palunggu Jati. Kunci kadang kinasih kumut maina kedadiane saka kawah, asal usule saka sari-sarine banyu. Sikape manembahing kawula Gusti, sipate pasrah dumateng Gusti. Kiblate wetan rupane putih, manggone ana mripat, tugase handeleng gelar gulunge jagat. Paweling
Kadang kinasihku aluhama, kedadiane saka ari-ari, asal usule saka sari-sarining bumi. Sikape manunggaling kawula Gusti, sipate narima kaputusan Gusti. Kiblate kidul rupane ireng, manggone ana lati, tugase hang ngrasakake gelar gulunge jagat. Asma sejatine uripku, kedadiane saka dat urip, asal usule saka maha urip. Sikape leburing kawula Gusti, sipate nyumanggake kuasane Gusti. Kiblate tengah rupane bening, manggone ana jantung, tugase hang nguripi gelar gulunge jagat. Mijil kadang kinasihku amarah, kedadiane saka getih, asal usule saka sari-sarining geni. Sikape sampurnaning kawula Gusti, sipate hang ngrasakake kasunyatane Gusti. Kiblate kulon, rupane abang, manggone ana talingan, tugase hamirengake gelar gulunge jagat. Singkir kadang kinasihku supiah, kedadiane saka pusar, asal usule saka sari-sarining angin. Sikape sampuraning patilan urip, sipate hanebar tresna welas asihe Gusti. Kiblate lor rupane kuning, manggone ana grana, tugase hangambu gelar gulunge jagat. Kumpul nunggal suci. Sesudah palungguh jati, kemudian lakukan patrap kunci dan membaca bacaan kunci 7 kali berturut-turut. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Sirolah datolah sipatolah kula sejatine satriya. Nyuwun wicaksana nyuwun pangwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Sirolah datolah sipatolah kula sejatine satriya. Nyuwun wicaksana nyuwun pangwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Sirolah datolah sipatolah kula sejatine satriya. Nyuwun wicaksana nyuwun pangwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Sirolah datolah sipatolah kula sejatine satriya. Nyuwun wicaksana nyuwun pangwasa
kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyurnake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah, kula sejatine satriya nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyurnake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah, kula sejatine satriya nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyurnake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah, kula sejatine satriya nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyurnake tumindak ingkang luput. Selesai membaca bacaan kunci 7 kali berturut-turut, kemudian lakukan patrap paweling dan membaca bacaan paweling 3 kali berturut-turut. Siji-siji loro-loro telu telonono. Siji sekti loro dadi telu pandita. Siji wahyu loro grat rahina telu rejeki. Siji-siji loro-loro telu telonono. Siji sekti loro dadi telu pandita. Siji wahyu loro grat rahina telu rejeki. Siji-siji loro-loro telu telonono. Siji sekti loro dadi telu pandita. Siji wahyu loro grat rahina telu rejeki. Sesudah membaca bacaan paweling 3 kali berturut-turut, kemudian lakukan patrap mijil dan membaca bacaan mijil sowan 1 kali. Antarupa, antarupa, antarupa jeneng sira mijila, panjenengan ingsun kagungan karsa. Arsa sowan ing ngarsane Kanjeng Rama sejati Gusti Prabu Heru Cakrasmana. Kemudian lakukan patrap samadhi. Nonaktifkan otak atau pikiran. Maksudnya tidak perlu berpikir apapun. Nonaktifkan hati atau batin. Maksudnya tidak perlu membatin apapun. Nonaktifkan kelamin atau syahwat. Maksudnya tidak perlu berkeinginan atau menuju apapun serta kemanapun. Cukup diam, santai, rileks, bernapas menggunakan hidung. Ketika napas keluar masuk dari hidung, terasa santai, rileks, nyaman. Tekuk ujung lidah ke atas
napas hingga menempel ke langit-langit mulut. Lalu gunakan panca indera untuk memperhatikan keluar masuknya napas dari hidung. Terus lakukan lebih dalam lagi, lebih dalam lagi. Jangan terpengaruh oleh apapun yang dialami selama bersamadi. Tetap rileks sampai asik memperhatikan keluar masuknya napas dari hidung sembari menekuk ujung lidah ke langit-langit mulut sampai berhasil mencapai titik di mana tidak ada apa-apa, apa-apa tidak ada kecuali diri kita sendiri. Manakala yang ada hanya diri kita sendiri, yang lain tidak ada, maka berarti kita sudah berhasil meneges atau menyatu atau manunggal dengan alam semesta. Selanjutnya, terserah. Jika mau, lanjutkan semaumu. Kalau merasa sudah cukup, maka akhiri samadhi dengan melakukan patra palungguh dan membaca palungguh panutup. Ontorupo, ontorupo, ontorupo lungguh ingkang prayuga. Ragane arsa tentrem, sun sangoni basuki kalis ing sambikala kanthi teguh rahayu selamat. Nikmati hasilnya dengan kesadaran cinta kasih sayang hidup sembari bersyukur. Matur suwun rogoku, matur suwun jiwaku, matur suwun sedulur papat kalimo pancerku, matur suwun uripku, matur suwun roh suciku, matur suwun guru sejatiku, matur suwun, matur suwun, matur suwun, matur suwun popolan ibuku, matur suwun mbah buyut lanang wadon kang rumeksa ing papan panggonan kene. Kaki among, nenek among, matur suwun. Matur suwun para leluhurku sak pendhuwur, sak pengisor, sak pengarep, sak pemburi, sak panengen, sak pengiwa kabeh, matur suwun. Matur suwun ibu bumi bapa angkasa, matur suwun. Matur suwun Kanjeng Rama sejati Gusti Prabu Heru Cakasmana, matur suwun. Matur suwun Kanjeng Ibu Sri sejati, matur suwun. Matur suwun gelar gulunge jagat alam semesta saisine kabeh, matur suwun. Matur suwun, matur suwun, matur suwun urip, matur suwun, matur suwun, matur suwun, matur suwun, matur suwun, matur suwun. Selesai sudah tentang contoh tata cara melakukan patrap samadhi mijil sowan untuk ketika kita berkunjung atau mengunjungi punden atau patilasan atau makam keramat. Dan patrap samadhi mijil sowan untuk tujuan maneges atau menyatu atau manunggal dengan alam semesta. Maka akhir kata dari saya Wong Edan Bagu mengucapkan
Selamat rahayu dan terima kasih serta tercerahkan kita semuanya. Ye.